Yuyari. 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 Kawsaypika punllantami yuyarina kanchik. Diospaj shimita alli uyashpa kunanpish yuyarishunchik. Diosta mashkana, Diosta mañanaka ashtawanmi kunan kay punlla ñukanchikpajka ministirishka kan. Segunda de Crónicas 7:14 pi nin, ñuka akllashkakunamanmi ñuka shutita apachun kurkani. Kaypimi mañan tantanakushka crijkunaka pay uyashka kankapaj, perdonashka kankapaj, shinallatik allichishka kankapajka mana hatun tukuna, humillarina kashkata, mañana kashkata, mashkana kashkata, shinallatik panda ñanta, mana alli ñanta sakina kashkata. Kuya Jesulla kanta kantani, kuya Jesulla kanta mañani, tukuy shunkuwan kanta kuyani, tukuy shunkuwan kanta kuyani. Tutamantama Diosta mañashun, chawpi punllata Diosta mañashun, chishi urasta Diosta mañashun, Diospaj shimimi chashna yachachin, Diospaj shimimi chashna yachachin. Salmoskunawan Diosta kantashun, himnokunawan Diosta mañashun, Diospaj shimimi chashna yachachin, Diospaj shimimi chashna yachachin. Tutamantama Diosta mañashun, chawpi punllata Diosta mañashun, chishi urasta Diosta mañashun, Diospaj shimimi chashna yachachin, Diospaj shimimi chashna yachachin. Llakipi kashpa Diosta mañashun, kushipi kashpa Diosta mañashun, Diospaj shimimi chashna yachachin, Diospaj shimimi chashna yachachin. Tutamantama Diosta mañashun, chawpi punllata Diosta mañashun, chishi urasta Diosta mañashun, Diospaj shimimi chashna yachachin, Diospaj shimimi chashna yachachin. Shamupashun imanalla huyaj Dios bendeciachun. Pagui kay tiempota chikanchishkamanta Yaya Diospaj shimita rikushpa yachashpa katingapaj. Kunanka kikinkunawan rikusha yachasha nini. Kay Segunda de Crónicas 7:14 pi Diospaj shimi imata rimakushkata. verso 13 manta 16 kama, ñuca agllashca Israelcunataca mana tamyachishpa, mana cashpaca chagracunata llaquichichun langosta curucunata cachashachari, mana cashpaca ungüita cachashachari. Ñuca chai llaquicunata cachashpa llaquichijpica, paicunaca mana allita ruracushcata saquishpa, tucui shunguhuan nanarishpa ñucata yuyarishpa mañajpica, jahua pachamanta uyashami, paicunapaj juchacunata perdonashami, shinallataj paicunapaj allpapi tucui imapish mirachun bendiciashami. Cunanmanta pachaca cai huasipi mañashcataca uyarashami. Cunanca cai huasitami huiñaita ñucata yuyarinapajlla cachunca agllarcani. Cai huasimantaca manataj anchurishachu. Caipica ricui tucunchijmi callaripica, kikinpaj ñucapaj shamuy tucunmi llaquicuna. Llaquicunata apashunmi, llaquicuna shamungami ñucanchijpajpish. Cai verso 13pi rimacun, mana tamyachijpi, chagracunata llaquichichun langosta jurucunata cachajpi, mana cashpaca ungüicunata cachajpi. Ñucanchij cunan cai punllacunapish llaquicunata, problemacunata chimbapuray tucushcata, chari tucushcata. Chay shina llaquicunata ñucanchij apacuy tucunchij. Cai punllacunapi tucuilaya llaqui, tucuilaya problemacunatami chimbapuracunchij, chay chaupipimi causacunchij. Yalliti gentecuna millillata, juchallata rurayta callarincuna. Gentecuna kikinllapi yuyashcamanta mana tandalla, mana suyuilla shujticunahuan causanata nincuna. Tucui chaicunamanta shamun llaquicuna. Ricunchij, uyanchij tucui mundo enteropi imashina gentecuna yallitaj pandarin, yallitaj millaita, juchata rurayta callarincuna. Shinallataj huagllichita callarin ñucanchij llajtacunapi imalla tiyajcunatapish. Gentecuna Diosta jariyashpa, Diosta mana cazushpa, paicuna munashca, paicuna yuyashca shina causashcamanta, imatapish yuyarishcamanta, imatapish mana allillata rurashcamanta. Cai verso 14 pimi ricui tucunchij, Yaya Dios ñucanchijta uyachun, Yaya Dios ñucanchijta perdonachun, Yaya Dios ñucanchijta alliyachichunca imata rurana cashcata. Chaimi ricurin, kikin ñuca pajtachina cashca, kikin ñuca imata rurana cashca. Caipimi rimacun, ñucanchij mana jatun tucuna cashcata, cumurina, humillarina cashcata. Catijpica rimanmi mañana cashcata. Shinallataj rimanpishmi mashcana cashcata. Tucuripica yuyachinmi, rimanmi, ninmi, ñucanchij chay mana alli ñancunamanta anchurina, ladoyana cashcata. Chaimi Diosca cutichinga, chaimi Diosca uyanga, chaimi Diosca alliyachinga. Chaimanta may valij can cunan cai punlla ñucanchij Mandaj Diosta caparina, Mandaj Diosta mañana, Mandaj Diosta rogana. Tucui caicunata ministinchij. Ministinchij uyachun, ministinchij perdonachun, ministinchij alliyachichun. Achca llaquillami canchij cai punllacuna. Mana charinchijchu pi uyajta, mana charinchijchu pi ñucanchijta maquita cujta. Ministinchij perdonashca canata, pandarij, juchallij jaricuna huarmicuna cashcamanta. Shinallataj ministinchijmi Yaya Dios alliyachichun ñucanchij causaipi, ñucanchij yuyaicunapi, ñucanchij shujtajcunahuan apanacuycunapi, Dios alliyachichun ministinchij. Cai mundo cai pacha imata mana rurai tucunchu. Mashna yachai, mashna ciencia mana alliyachi tucushcachu. Chaimanta ministinchij Diospajman cuchuyana, Diosta mashcana, y chaimantami ninchij cunanmi Yaya Diosta mañanaca. Callaripica ricushun imata kikin ñuca runa cashcata Yaya Dios shuyan, Yaya Dios mañan. Callaripica ñuca shutita apaj pueblo humillarichun. Kikin ñuca Dios agllashca pueblomi canchij. Kikin ñuca paipaj iglesiami canchij. Chaitami rimacun, ñuca agllashcacunamanmi ñuca shutita apachun curcani. Ñuca chai llaquicunata cachashpa llaquichijpica, paicunaca mana allita ruracushcacunata saquishpa, tucui shunguhuan nanarishpa, ñucata yuyarishpa mañajpica, jahua pachamanta uyashami, paicunapaj juchacunata perdonashami, shinallataj paicunapaj allpapi tucui imapish mirachun bendiciashami. Caitami ministinchij tucuicunallataj cai mundo cai pachapi causajcuna cunan cai rato. Caitami tucuicuna cai ratoca utcashpa ministinchij. Shinapish ñucanchijca caita entendishun. Mana nisha ninchu ñucanchijca yachanalla cashcata. Kikin ñuca achcata yachai tucunchij, achcata rijsi tucunchij, pero mana chaita rimacun. Mishi diablo Satanaspish rijsinmi, yachanmi achcata. Shinapish paica mana cazunchu, paica mana pajtachinchu. Kikinta ñucata Yaya Dios nin, ñucaman shamuy, kumuri, kunguri, ama atirishpa kanlla kawsaychu. Mana kanchikchu ñukanchikllaka Tayta Amito ayudanamun shamuy. Chaytami nina kanchik, chaytami kaparina kanchik. Shinallatik paypak munayta, paypak voluntadtami katina kanchik, kazuna kanchik. Mana ñukanchik yuyashka, mana ñukanchik munashka shinachu kawsana kanchik. Chaytami nisha nikun, ñuka pueblo, ñuka shutita apak pueblo humillarikpika, payka uyasha, payka perdonasha, payka alliyachisha ninmi. Primera de Pedro capítulo 5, versos 5, 6 kayta nin. Shinallatak jipa wiñaykunapish yuyakkunata kazuychik, ama hatun tukushpa tukuykunallatak kayshuk chayshuk kazunakuychik. Ari riksishkami kan, chayrik wambrakuna, jipa wiñaykuna, mana kazushun nikkuna, jariyashun nikkuna, paykunapak fuerzawan, paykunapak yachaywan, imatapish atirinkuna, paykunalla rurashun ninkuna, mana kazushun ninkuna, yayata, mamata, yuyakkunata. Chaymantami apóstol Pedroka nin, kazunakuychik kayshuk chayshuk. Shinallatik ninmi, Tayta Dioska hatun tukushkakunataka phiñanmi, mana hatun tukushkakunataka hatunta huyanmi nishkata yuyarichik. Diosmi huyan mana hatun tukushkakunata. Kutin atirishka, orgullosos hatun tukushkakunataka Dioska mana rikunachinchu phiñanmi nin. Shinallatik nikun verso 6pi, chashna kashkamantaka tukuyta ruray tukuq Diospaj makipi kumurichiklla. Kankunata hatunyachina punlla chayamukpika payllatak hatunyachingallami. Kay punllakunapi gentekunaka ashtawan hatun tukushkakuna, ashtawan kariyajkuna, ashtawan mana ministinchik Diosta ñukanchikllatik llukshishunlla, ñukanchiklla imatapish rurashunllami nishpa kariyajkuna, mana kazujkunami tiyan. Shinapish Dios uyachun nishpa, Dios perdonachun nishpa, Dios alliyachichun nishpaka humillarinami kanchik, kumurinami kanchik. Chaytami rimakun. Ama ashtawan ñukanchik kariyashpa atirishpa kawsashun purishun. Ashtawanpish Diospaj munayta katishun, Diospaj munayta kazushun. Katikpika ninmi, paykuna mañakpi. Achka kutin mañanamanta rimashpaka ñukanchikka yuyanchikmi kay chayta mañanalla kashkata. Kayta kuway, chayta kuway, kayta ministini, kaymi illan, tukuy chaytami ninchik. Chashna achkata rimarinalla, achkata mañana kay chay mañaykunata ruranalla kashkatami yuyanchik Diosta mañanaka. Kallaripika ninmi kumuri hatun kawsak Diospaj ñawpakpi. Humillari, chaypak washaka nin mañay. Shinapish ñukanchikka yuyaypi charina kanchik, mana maypish kachun kuchuy tukunchik, mana maypish kachun ñukanchikka paypakman ritukunchikchu. Ashtawantikka harkakuna tiyanmi, chay harkakunatami ladumun churana kanchik. Ninmi Yaya Diospaj shimi kayta. Kay Santiago capítulo 1, verso 6 y verso 7pi. Diosta mañashpaka, chaychu kunga, mana kunga, ama yuyashpalla, kunataj kashkata crishpa mañaychik. Kungachu manachu kunga yuyashpa mañajka, wayrawan hatun kucha yaku, kayman chayman kuyukuk shinami. Mayjanpish chashna ishki yuyaywan mañajka, Mandak Diospaj makimanta imallatapish chaskinataka ama yuyachun. Achka kutin Yaya Diosta mañashpaka ishki yuyaytami charinchik. Chaywan rikpika, chay shina mañakpika, Dioska mana kutichingachu. Diosmantaka imata mana hapishunchu ninmi kay Santiago libropika. Kaymi shuk harka, kikin ñuka Yaya Diosta mañanapika. Shukti harka tiyashkata rikuchin Isaías capítulo 59 verso 2pi. Ashtawanpish kankunallatak yallitik millayta rurashkamari, kankunapak Diosmantaka hatun pirka shina chikanchishka. Kankunapak huchakunamantamari payka ñawita taparishpa mana uyan. Kikin ñuka paypakman huchuyashun nishpa, payta mañashun nishpaka, ñukanchik millayta huchatami sakina kanchik. Huchapi kawsakushpa, millayta rurashpa kawsakushpa, Diospakman huchuyakpi, Diosta mañashun nikpika, Dioska ninmi mana uyashachu, ñuka ñawitaka shukmanmi churasha nin. Shinashpaka, kikin ñuka Dios uyachun munashpa, Dios perdonachun munashpa, alliyachichun nishpaka, mañanami kanchik. Mañanapakka ama ishki yuyaywan huchuyashun. Ama chaychu kunga mana kunga nishpa, chay yuyaywanka ama huchuyashun, chay yuyaywanka ama mañashun. Shinallatik ñukanchik kawsaymanta huchata, mana allita, millayta rurakushkata sakishun, perdonta mañashun. Y chashnami ñukanchik mañashkataka Dioska uyay tukunga, chaski tukunga. Katikpika rikuy tukunchik, nikunmi Diospaj ñawita mashkashun, payta mashkashun, paypakman huchuyashun. Kayka mana nisha ninchu, ñukanchik ñawi ñawi Yaya Diosta rikuy tukushkata. Yaya Diostaka ni pi kay mundo kay pachapika mana ñawi ñawi rikuy tukushkachu ni rikushkachu. Kishpichik Jesucristomi nirka kayta. Ni pi Yayataka mana rikushkachu. Shinapish ninmi, ñukami Yayataka rikurkani, ñukami riksichi tukuni nirka. Kikin ñuka Cristo Jesusta riksishpa, kikin ñuka Cristo Jesusta chaskishka kashpaka, riksi tukunchik, rikuy tukunchikmi Yaya Diosta, crishpalla, mana ñawi ñawi. Shuk punllami ñawi ñawi rikushun, tupashun kishpichik Jesucristowan. Shinapish kaypika rimakun ashtawantikka ñukanchik shuk tiempota charinata, Yaya Dioswan kankapak, Diosta mañankapak, shinallatak uyankapak, pay imata nishanshkata. Éxodo capítulo 33, 18 pi Moisés kayta nirka. Chashna nikpimi Moiseska, kan hatun kashkata ñukaman rikuchiway nirka. Kaypika nikun, kanpak hatun kashkata, kan sumak kashkata rikuchiway. Imashinatik ñukanchikka rikuy tukushun tiempota chikanchishpa, Diospakman kuchuyashpa, Yaya Diosta mañashpami paypakman kuchuyana kanchik, paypakmanka chayay tukunchik, paywan rimankapak, shinallatak pay ima nishkata uyankapak. Kay punllakunapi ña nishka shina, ashtawan tukuy hawalla chayana shinami kan, shinapish ashtawanmi gentekunaka chikanyashpa, karuyashpa, sapalla kawsayta kallarishkakuna. Ñawpa watakunapika tantalla sumakta comunionpi kawsakkuna, chaypi parlanakuk, chaypi ima llakikunata rakinakuk, shinapish kay punllakunapika ashtawanmi sapalla, karuyashpa, laduyashpa shina kawsayta kallarishka gentekunaka. Mana charinchu piwan parlanata, mana charinchu piman willanata. Shinapish kay verso 14 pika rimakunmi, rikuchikunmi, kikinta Dios uyachun nishpa, kikinta Dios perdonachun nishpa, shinallatik tukuyta allichichun nishpaka munashpaka, paypak ñawita mashkana kashkata. Kayka nisha ninmi ñukanchik tiempota chikanchina paywan kankapak, paypakman kimirinkapak, paypakwan kuchuyankapak, Diosta mañashpa paywan rimankapak. Ari, mana kanchu ñukanchik rimarinalla, mana kanchu ñukanchik quejarinalla, mana kanchu ñukanchik ima tukushkata, ima tuyashkata parlanalla, willanalla, rimanalla. Shinallatik kay tiempoka kanami kan pay ima nishkata uyankapak, pay kunashkakunata uyankapak, chaskinkapak. Chaypakmi kana kan kay tiempo Diosta mashkanaka. Diospak ñawita mashkaychik, Diospak presenciata mashkaychik nin. Chashnami ñukanchikka Diosta uyashun, perdonashka kashun, alliyachishka kashunpish. Shinashpaka Diosta mañashun, paypakman kuchuyashun, payta mashkashun, paywan rimankapak, ñukanchik ima llakikuna, ñukanchik ima ministishkakuna, ñukanchik ima necesidadkunata payman rikuchinkapak, payman willankapak, ñukanchikta llakichikukpi payman parlankapak, payman willankapak, pero shinallatik uyankapak pay imata nishkata, uyankapak pay imata kunashkata, uyankapak pay imata rurachun nishkata, chayta uyashpaka kutin kasunkapak, paktachinkapak. Chaypakmi ñukanchikka kay tiempota chikanchina kanchik Diospak ñawita, Diospak presenciata mashkana. Katikpika rimakunmi kutin, paykunapak mana alli ñankunamanta anchurikpi, chayta sakishpa Diospakman kutirikpi ninmi. Mana rimakunchu kaypika kishpirinamanta. Ashtawanpish rimakunmi Yaya Diospak ñanpi kikin ñuka kawsana kashkata. Paypak churikuna, paypak ushushikuna shinatik kawsana kashkatami kaypika rimakun, yuyachikun. Kikin ñuka Diospak wawatik kashpaka achik luzpimi kawsana kanchik. Kashkata rurashpami kawsana kanchik. Kuyanakushpami kawsana kanchik. Millayta huchataka ña mana ruranachu kanchik. Kaytami rikuchikun Primera de Juan capítulo 1, verso 5, verso 6 y verso 7 pi rimakun. Kikin ñuka mana alli ñanmantaka anchurina. Kunanka achik luzpi punllapi shina kawsana kashkatami rimakun, rikuchikun, yuyachikun. Luzpi purishunchik ninmi. Jesucristomi ñukanchikmanka Tayta Dioska achik luzmari, paypika ima amsa mana tiyanchu nishpa yachachirka. Chaytami kankunamanka willakunchik. Cristo Jesusmi achik luz kan. Y Cristo Jesusta kikin ñuka chaskishka kashpa, paywan kashpaka achik luzpimi kawsana kanchik. Paywan shukllami kanchik nishpaka, amsallapitik kawsashpaka llullanchikmi. Kashkatatak yachachishkataka mana rurakunchikchu. Ashtawanpish Dios luzpi kak shinallatak ñukanchikpish luzpi kawsashpaka kayshuk chayshukwan apanakunchikmi. Chashnallatak Diospak Churi Jesucristopak yawarmi ñukanchik tukuy huchakunataka anchuchin. Kikin ñuka Diospaj churitik, Diospaj ushushitik kashpaka, mana alli ñanpika, panda ñanpika mana purikuy tukunchikchu. Amsa kawsaypika mana kay tukunchikchu. Kutirinami kanchik, tigrarinami kanchik, alli ñanman yaykunami kanchik kutinllatik. Kaytami rimakun kaypi. Ñuka akllashka pueblo, ñuka shutita apaj pueblo, paykunapaj mana alli ñankunamanta sakishpa ñukapajman tigrarikpika nin uyashami, perdonashami, allichishami. Achiktami rikuchin kaypi. Kikinta ñukata Dios uyachun nishpa, perdonachun nishpa, tukuyta alliyachichun nishpaka, ama hatun tukushpa, ama atirishpa kawsashun purishun, humillarishun, kumurishun Yaya Diospaj ñawpakpi. Shinallataj payta mañashun, payta mañankapajka ama ishki yuyaywan kuchuyashun. Shinallataj ñukanchik kawsaypi huchata anchuchishun, huchata laduyachishun, chaymi harkanka ama Dios ñukanchik mañashkata kutichichun uyachun. Shinallataj katikpika paypaj ñawita mashkaychik ninmi. Kayka rimakunmi shuk tiempota chikanchina kashkata, shuk tiempota punllanta Yaya Dioswan rimankapaj, uyankapaj charina kashkatami rimakun. Diosta mañanaka mana nisha ninchu kayta chayta ruray nishpa kayta chayta mañanapajlla. Shinallatik uyankapajmi pay imata kunashkata, pay imata yachachishkata. Tukuy kaykunata ruray tukunchikmi, humillari tukunchik, kumuri tukunchik Diospa ñawpakpi, mañay tukunchik, mashkay tukunchik Diosta, shinapish kutin chay panda ñanllapitik katishpa, chay mana alli ñankunallapitik kawsashpa, millayllatatik, huchallatatik rurashpa kawsashpaka, mana rikuy tukushunchu, mana chaskiy tukushunchu Dios kutichishkata, Dios uyashkata, Dios perdonashkata, Dios mushukyachishkata. Shinashpaka, kikin ñuka kaykunata rurakpika, kaytami ruranka. Hawa pachamanta uyasha nin kallaripika. Kayka nisha ninmi, Mandak Diosmi hatun mandak kashpa katin. Paymi ñukanchikta hawa pachamanta mandakun y paymi ñukanchiktaka uyasha nin. Katikpika ninmi, ñukanchik huchakunata perdonashami. Kayka rimakunmi ñukanchikka kishpichishka, kacharichishka kay tukunchik kawsay tukunchik ña mana watashka huchapi. Shinallatik Yaya Diospakman kimiri tukunchik, Yaya Diospakman kuchuy tukunchik. Katikpika ninmi, chakrakunatapish, kay allpatapish alliyachishami. Tukuy kaykunatami ñukanchik ministinchik. Tukuy kaykunami illan kay punllakunapi. Ministinchikmi hawa pacha Yaya uyachun ñukanchik mañashkakunata. Shinallatik ministinchikmi ñukanchikta Yaya Dios perdonachun. Shinallatik allichichun ñukanchik allpata. Yallitik ancha, yallitik unkushka shinami tukuypi rikunchik kay punllakuna. Rikuychik kaypika mana rimakunchu Yaya Diospaj puebloka kayta chayta rurachun, jari jari fuerzawan imatapish rurashpa katichun mana ninchu. Ashtawanpish ninmi kumurichun, ashtawanpish ninmi humillarichun. Mayjin ñanpitik kanka purikunki. Sakikunkichu kikinpak yuyaykuna, manapish kana kashkapi, manapish kana lugarkunaman richun, kanpak ñawi, kanpak yuyay, maypimi hucha tiyan, maypimi millay tiyan, chaykunapi purichun, chaykunapi yaykurikunkichu, chaykunapi kashkankichu. Ama huchachinki huyak Diosta. Ñukanchikllatikmi karuyashkanchik, ñukanchikllatikmi ñukanchik munashka shina kawsakushkanchik, purikushkanchik. May ñanmantatik kikinka tigrana kanki. Ñukanchik munaymi kan, Mandak Dios yachachishkata, Mandak Dios imalla rikuchishkata, imalla mañashkata uyachun. Tukuykunallatakmi munanchik. Yaya Dios ñukanchikta uyachun. Yaya Dios ñukanchikta perdonachun. Shinallatik Yaya Dios ñukanchikta alliyachichun. Tukuchinkapajka Salmo 1, verso 1 manta 3 kama rezashun. Tukuykunami kay kawsayta munanchikman. Millaykuna kunashkata mana katikka kushikunmi. Payka huchata rurajkunapaj ñantaka mana katinchu. Diosta mana kazushpa asikkunawanka imapi mana tantanakunchu. Kikin ñuka maymantati llukshina kanchik. Kaypika ninmi, millay gentekunawan mana apanakuj, mana tantanakujka, chay millay gentekunawan mana purijka kushikunmi. Kushi kawsayta, sumak kawsayta charitukunchikmi, millaymanta, huchamanta anchurishpa laduyashpa. Katikpika nin verso 2pi, ashtawanpish Mandak Dios mandashkatami tukuymanta yalli munan. Tutapish punllapish chay yuyayllami kawsan. Kikinka imawantik ashtawan kushikukunki. Kay punllakunapi rikushkanchik gentekunaka ima yankakunawan, ima chinkarikllakunawanmi manchanayakta kushikukunkuna. Shinapish Yaya Dioska ninmi Diospaj shimiwan kushikuchun. Tukuymanta yalli munana kanchik Diospaj shimita uyanata, Diospaj shimita yachanata. Chaymi ayudanka kikin ñuka verso 3pi ari nishka shina kawsayta charinkapaj. Yaku uripi tarpushka yura, fukuna punllapitik fukuk shinami kanka. Pankakunallapish mana urmak shinami, imata rurashkapish allimi llukshin. Kay shina kawsayta tukuykunami munanchik. Shina kakpipish millaykuna kunashkata, millaykuna rurashkata ama katishun. Paykunamanta o chay ñanmantaka anchurishun, karuyashun, Diospakman kuchuyashun. Diospak munaypi kawsashun. Diospak munayta yachay tukunchikmi paypak shimita rizashpa, paypak shimita yachashpa, paypak shimita ashtawan munashpami rikuy tukushun, entendi tukushun imatik kan Diospak munay. Kaykunata rurashpaka kutin shuk sumak, alli, bendiciashka kawsaytami chari tukushun. Shinallatik ninmi imata rurashkapish allimi llukshinka. Chayta ministinchik, shina kakpika Yaya Dios mañashkata kazushun, katishun, paktachishun tukuykunallatik. Dios bendiciachun. Uyashkankimi yuyari. Ashtawan yachankapajka killkay. Correo electrónico misionchasqui@gmail.com. Yuyari, shunkupi Cristota charishpaka Tukuytami charinki. Pay illajka imata mana charinkichu.